Октябрӗн 5-мӗшӗнче республикӑра «Йывӑҫ ларт, ӑна упра» акци иртет. Чӑваш Енри вӑрман хуҫалӑхӗсем ун валли ҫамрӑк хунавсем те хатӗрленӗ. Акцие хутшӑнакан хастарсене кӑна кӗтеҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк суранӗ вӑрах вӑхӑт сипленет. Калӑпӑр, 3 ҫул каяллахи тип-шар ҫанталӑкра 200 пин ытла ҫӗр лаптӑкӗнче вут ташланӑ. Ҫуннӑ вӑрман вырӑнне ҫӗнӗ йывӑҫсем лартасси ҫулсерен йӑлана кӗрет. Уйрӑмах ҫурхи тата кӗрхи тапхӑрта йывӑҫ лартмалли акцисем иртеҫҫӗ. 300-е яхӑн ешӗл тӗм кӑҫал тавралӑха илемлетнӗ. Вӗсене хулари парксенче, кану вырӑнӗсенче лартнӑ. Ҫӗр суранӗпе кӗрешме те пулӑшаҫҫӗ. Хыр, чӑрӑш, лиственница лартма тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пушар вӑхӑтӗнче хутӑш вӑрмансене вут хӑвӑрт илеймест. Ҫут ҫанталӑк министерстви уйрӑмах Мари Эл чиккинчи лаптӑка ҫӗнетме, вутран хӳтӗлеме пултаракан йывӑҫсемпе пуянлатма тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа октябрӗн 5-мӗшӗнче Атӑл леш енче акци иртет. Паянхи куна эпир вӑрман лартма хунавсем хатӗрленӗ ҫителӗклӗ тесе шутлатпӑр. Акци пирӗн пуҫланать Ленинград урамӗ 33-мӗш ҫурт патӗнчен. Унтан министерство йӗркеленипе автобуссем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Акцинче хутшӑнакансене пурне те Атӑл тепӗррене лартса каяҫҫӗ. Унта эпир кӑтартатпӑр, мӗнле вӑрман лартмаллине, тутлӑ пӑтӑ ҫитеретпӗр. Вӑрманта ӗҫленӗ хыҫҫӑн, хамӑр шутланӑ ӗҫсене тунӑ хыҫҫӑн 14 сехетре калле автобуспа пурне те вырӑна илсе ҫитеретпӗр. Эко экологин общество организаци хастарӗсем ҫамрӑксене пухас яваплӑха хӑйсем ҫине илнӗ. Ҫав тӗллевпе тӗрлӗ социаллӑ сетьра яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫа хутшӑнма чӗнеҫҫӗ. Хальлӗхе унта 60 ытла ҫын ҫырӑннӑ. Раҫҫей акцине хутшӑнакансен йышӗ 200 ытла пуласса шанаҫҫӗ. Унта республикӑри аслӑ шкулта вӗренекенсем, техникумпа училищӗре ӑс пухакансем тата Йӑлӑмра пурӑнакансем йышлӑ хутшӑнасса шаннине пӗлтерчӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.